Hei, Olli on siin ja meie sõidame oma odava Mersuga läbi pool Euroopat. Käisime Nürburgringil eile, küll ringile päris peale ei lastud, aga vähemalt käisime seal hoonete juures ja tulime siia Mannheimi ööbima ja nüüd on minek Müncheni poole ja Bemmi muuseumit külastama ja loodetavasti ka ühte kirikut, aga vaatame veel. Koos minuga on Rasmus ja kuskil on Steven ka. Steven sööb hommikust, sest et ta on ainuke meist, kes sööb hommikust. Ja jah, täna nüüd oleme siin hotellis. Auto on meil 2,6 kilomeetri kaugusel. Lähme sellele järgi ja hakkame ka minema. On. Tere, mina olen Pagassi Kremlin. Kõndisime meile süüksest asjast mööda, kui me tulime siia hotelli poole. Barockschloss ja siin on Mannheimi University on ka ilusti sees. Ja siin on mingid infoplaadid põrandal vahepeal ja Steven on ka ülest leitud. Nüüd liigume auto poole. Süüksed rongirööpad on siin. Me oleme täpselt teisel pool seda ülikooli, Barockschlossi, barokkiaegset lossi. Jah, eile tulime siit, aga öösel pimedas ja värki. See on ikka veel see sama maja. Süüke sild. Väga pikk. Seal on paat mere peal. Ka seal on mingi paat mere peal. Lahe. No nii, me jõudsime oma parkhouse'i Mersule järgi. Nüüd tuleb kuskil üles leida ja kalli raha eest maksta parkimise eest ja siis me saame hakata liikuma Müncheni poole. Kõigepealt me tahaks, siin on mingisugune ülikooli linnak Heidelberg. Vist vaatasin Rasmus Lotsega, ta oli Koklaga minu poole. Siin on mingi Heidelberg 20 kilomeetri kaugusel, et käime sealt kohast läbi. Vaatame, mis nad pakuvad, äkki seal on mingit Starbucksi või midagi. Ja siis juba Müncheni poole. No nii, oleme autos. Viliseb kõik õudsasti. Parkimine sai makstud 13,10 €. Ööpäevaringne pilet. I guess. Ausfart, jah. Ja nüüd lähme Koblenzi poole. Ei, mitte Koblenzi. Koblenzis me oleme juba käinud. See oli Heidelbergi lähme. Vaat kus laps. Jaa. Vaat kus laps.
Okei, me oleme Heidelbergis, käisime mööda kohaliku vanalinna vist ringi. Vaatasime jõe äärde, vaatasime kõik veel ilus, lahe, tore. Võtsime Starbucksi, käisime, raiskasime Big Bucks mingisuguses turistipoes. Käisime jõe ääres, jäime oma Starbucksi, vaatasime ilusat loodust ja värki ja puha. Ja nüüd me oleme mingisuguses Shellis, sest et meil on jälle väidetavat veerand paaki. Nii et paneme ka uue hauga peale sinna. See on see sama kahvia? Ei või? Mis värv see on? Ei, too oli kirsipunane. See on mingi E30 Cabrio. Mina olen Pesula poiss. Jälle meil Pesula poiss roogib klaase puhtaks. Võib-olla see juhi klaas ka puhtaks. Ja plaanis oli. Uudne. Oh, kuule, 156 senti on liiter. 156 senti. 156,9 senti. Nad arvatavad senti liitri kohta. Eesti mõõtühikute järgi on 1,569. Pole üldse paha. Miks me maksame Eestis saksa hinda kütuse eest? Eestist ära tulnud see oli ka mingi... Oligi 1,569 äkki jah. Väga hull. Meil on 6 liitrit paagis oli. See näitas veerand paaki. Ma tunnen, et ta alla veerand ei näita. See vist väga ei näita alla veerand, jah. Ja me ei oska seda väikest trippi ka nullida. Ja me ei tea, kui palju me ühe paagiga läbi sõidame. Vot, nüüd lähme maksame ära ja siis Müncheni poole. Ära! 20! Nagu seisaks täitsa.
Okei, viimane kord, kui me nägime või noh, vähemalt kui me rääkisime, siis oli 4 tundi tagasi. Nüüd me oleme Münchenis, kell on muidugi hiline. Minu kell ei tööta. 4. Kell on 4 ja jõudsime siia natuke hiljem kui plaanitud, sellepärast et autobaanil oli mingi 4 matsu ja siis istusime ummikutes ja viidi mööda külateid ilusaid ringi, nagu sa nägid. Siin vahepeal sain ilusti kätte ka oma 200+ kilomeetrit tunnis. Ega see Mersu väga õnnelik selle üle ei olnud, aga sõidab veel siiani ja lähme käime Bähmi muuseumis ära. Ma loodan, et seal sees filmida lastakse. The ultimate driving machine. Would you look at that? I don't know. See hakkab juba auto kuju meenutama. Muidugi mul hakkab aku tühjaks saama. Sellel on see... Look at all them motorcycles. Seal on mingisugune rolleri tüüpi asi. What is that? What is that? Kerge külgkorvikas. Mul on kõiki neid vaja. Oota, aga siit me lähme 5. tuba. Vot see on minu tuba. Vot siit on nagu legit kõike vaja. Nii väga on vaja kõike. Vot seda oleks kõige rohkem vaja. Touring 34. Milline iludus. Ei ole väga suur lilla fänn, aga no see on küll imeline. Miinus muidugi see fakt, et see rool seal sees lilla on, aga pole üldse hulluna. Väga kena laineer ja puhana. Emblem Art. Väga tuus. Siin on Clay Model uuest 3. seeriast. Ristlõiga ka niimoodi nad disainivadki oma asju. Ja seal all on i8. Please do not touch ja auto on ära krimustatud täiesti. Der neue BMW 3 G20 Clay modell mastaabis 1:1 2018. Väga lahe. Siin on matikas ka. Kuule, see pole isegi nagu half-bad, ma vaatan siin esimese raksuga. Muidu mulle BMW nagu need sportbaigid nii väga ei meeldi, aga see pole isegi nagu half-bad. RR. Pole paha. 3.0 CSI. Mediaset peatoetajaga. i3.
ülituus. Oh, Hydrogen, lähme vaatame seda ka. See Z1 on küll ikka väga retropill. Z8 ka. Ja noh, muud sorti igasugused kabriod. Ei saa valesti minna Isetaga. Vot see on, kui ma elaks kuskil linnas ja mul oleks vaja mingit pisikest linnaautot, siis Iseta on just see, mida ma kasutaks. Mingisugused Renault punnid ja muud asjad võivad põrgu käia, mina seda Isetaga. Ja noh, see on ka üks kenake 2002. Ja muidugi ikoonidest rääkides M1 ja 2 tükki neid veel. Tobi! Mulle väga meeldib, et mõlemal pool on seal need embleenid. Ja see antitiib on ka, meenutab veits nagu Kuntaši, hästi natukene. E30, 535i, M5. Siin just mõtlesin, et pärast siin üleval on shop ka. Läheb veits käest ära, ma kujutan ette, et päris autodega niimoodi jalaga siin mingi 10 euri ja mingi 15 euri. Kraban terve sületäie ja lõpuks jätab mingi 5 tonni ikka siia, selle eest ma oleks saanud nagu mingisuguse 34 TDS tuuringuna. Ülituus. Opsti. V12 vesinik. V12. Longero. Huvitav, kas soomlased kutsuvad oma long wheelbase mudelid Longeroteks või? See oleks naljakas. No nii, läbi käidud kõik see muuseum ja nüüd tuleb see kõige M1 bistroo. Ja nüüd tuleb see kõige hullem osa, kus me lähme shoppi. Ja võib-olla ka bistroosse. Vaatame. Need on ühendatud. Nice.
kabriaga meie londi taga sõita. I am so very sorry. Eesti turistid. Siuke seis on hetkel. Me oleme Austrias kuskil tanklas. Sellepärast, et Angela Merkel otsustas limpmoodi minna. Nüüd sellest ajast, kui mina siin kaameras viimati rääksin, on möödas päris palju. Me oleme siis Austrias, nagu ma juba ütlesin. Siin on mingi tanklalaadne toode. Põhimõtteliselt peale Bemmi muuseumit me käisime seal Münchenis Pizza Hutis. Sõime pizzat, täitsa okei oli, ei olnud midagi erilist. Ja siis peale seda võtsime suuna Austria poole. Kuskil mõtlesime, et käime korra poest läbi, et 6 tundi oli sealt Münchenist sõitu. Ja siis saatsime kogemata Umweltzooni, aga õnneks ainult natukene ja me saime sealt tulema. Panime mööda maanteed rahulikult, väga ilus vaatepilt oli. Kõik need Saksa linna, Saksamaa on ikka üks ilus linna. Saksamaa on üks kuradi ilus linn. Ja siis tuli meile Austria piiri, vaatasin, et seal olid mingisugused rõvedad mägiteed. Või muidu oli nagu ilus ja täitsa kena. Aga väga sinka-ponka üles mäge ja siis alla mäge ja siis tulime üle Austria piiri ja need teed jätkusid ja tundus, et paneme nagu järgnevad mingi 400 kilti siukest teid mööda. Siis me lõpuks guugeldasime ja tuleb välja, et Austrias tuleb tollimaksu maksta, et saadaks maanteed kasutada. Nii et sõitsime siis mingisugune kokku 40 kilti seda teed ja mina jäin 20 aastat vanemaks nagu sellega. Ja me lähme käime tanklas ära siin kohas ja siis ma jutustan, miks me üldse siin oleme. Mööda neid mägiteid sõitsime. Mersutuled ei ole kõige paremad ja esiklaas on ka paksult putukaid täis. Ma arvan, et seal on talvine klaasipesuvedelik sees. Ma ostsin auto juunis, mina pole sinna sisse midagi pannud. Täna on august. Siis me tõmbasime seal kõrvale Mersuse esimese pesu minu omamiskuuri ajal, sest et mitte midagi ei näinud. Austrias on väga rett sõita. Rasmus peseb autot, et me näeksime midagi.
ja täpselt seal pesula juures tundsin ma esimest korda oma elus break fade'i, et need mägiteed olid lihtsalt nii hullud. Ma panin sealt, piirkiirus oli 100, mul oli see, et napilt sain 75 peale ja siis ma pidin juba 45 peale pidurdama, sest et see auto on nii lohmakas ja see ei sobi sinna mägeteedele üldse ja see mootor on suht koht jõuetu. Õnneks ostsime siis, Rasmus ostis telefoni teel ära selle maantee passi, tollikaardi, mis iganes. Nüüd me saame maantee peal sõita ja oleme siin mõnda aega maantee peal tegelikult sõitnud. Meil on 1:45 veel minna, aga Mersu otsustas uuesti lempi minna. Nii et kustutame veakoodid ära. Süüde sees minu launch code reader, diagnose, processing, vaatame, mis ta siit välja loeb. See vist ei võtagi veel, kui ma lähedale panen, siis ta võtab. No näikse, meil oli ühe korra oli overboost, ühe korra oli EGR recertification viga, insufficient flow oli. TTC's in ACU 0, aga kui ma panen read codes, mis meil tuleb, exhaust gas recirculation flow insufficient detected. Ehk EGR-i poiss tekitab meile jälle muresid. Erase codes, are you sure? Kustutame koodid ära ja ma arvan, et sõit saab jätkuda. Engine oil level okei! Kaamera on kuskil autos. No ma siis karjun. Kaamera on kuskil autos. Siin sõidab mingisugune rong mööda. Tankimispaus. Issad jumal kui aeglane. See tankur on alles 34 liitrit. E21 panen siin täis. Austrias 1, 5, 7, 9. Nüüd tuleb teistpidi rong. Lõpetage ära. Tankuripaus. Ja siis lööme aja vahele. Mulle hääl käe juba karjumisest. $56, nii et meil oli 13,5 liitrit, kui on 56,52. 13,5 liitrit oli paagis. Hästi, aga nüüd tuleb pakk täis. Jah. Ma ei saa sinuga üldse läbi. Mis sa tunned need mootoripatju neist? No nii, kell on 1:40. Me oleme 4,4 kilomeetri pärast oma majutuses. Limpmood number 4. Aga peale maanteed ainukene koht, kus me saime tõmmata, oligi see, kus me pidime minema. Siin on conveniently McDonald's, nii et lähme maitseme nüüd Austria kohaliku kusiini. Nii et lähme võtame süüa, kustutame koodid ja paneme edasi. Hetkel on meil left hand license plate, service brake. Me oleme hetkel tänasega sõitnud 942 kilti. Me oleme sõitnud autoroolis. Auto on käinud 11,5 tundi. Normaalne tripna. Ma isegi pandi OBD porti kinni eelmisest korrast. No nii, panused. No nii, panused. Kas on EGR või on overboost? Diagnose. Entering system. Peaks süütega sisse panema. Äkki aitab. DTC's in issue 0. Ok. Read codes. EGR. Erase codes. Ok. Ok. Nice. Kõige. Ops. Ma isegi ei pane OBD porti kinni, sellepärast, et raupalt juhtub veel seda. No nii, jõudsime lõpuks kell 2 öösel meie hotellituppa. Siin on Steveni magamistuba, king size bed. Siin on telekas positsioneeritud imeliselt, siin on juba mingi bottle of lotion ka.
Steven on prepared. Siin on Rasmuse tuba. Seal on, saame külalisi võtta. Siin on diivan, tugitoolid. Seal on minu tuba. Siin saab teha ja siin on ilusti köök. Meil on külmkapid, klaasid. Kõik uhked, mingi potid, pannid. Ma tahtsin öelda potted plants, mitte potid, pannid, aga see selleks. Kraanikauss uhke. Meil on mingid asjad seina peal. Meil on jäetud 5 eurone vein. Cash for drinks. Trepid. See käsipuu muidugi ei toesta, aga no proovime. Lähme siia alla korrusele. Mina olin WC-s praegu. Steven oli WC-s, aga kas oli päriselt või? Davai. Siin saab trenni teha, siin saab duši, saab hambaid pesta, saab veel trenni teha. Kui me siit välja lähme. Ma ei tea, kui hästi siit näha on, aga siin on mingi istumisala ja saab grillida, kuskil pidi grill olema ja täitsa uhke värk, no. Ja mis on kõige hullem on nagu see, et enda arust ma maksin nagu, ma küll ei mäleta, aga enda arust ma maksin selle eest umbes sama palju kui selle Mannheimi korteri eest. Nii et jaa, fun. Tänane päev oli vägagi väsitav. Nii meile kui autole. Siin enne seda viimast limp mode'i, kui me sõitsime siia Austria kanti, siis oli siin mingisugune pikk tunnel ja värki, aga muus osas lihtsalt 11 tundi käis auto, mingi 900 kilti sai maha sõidetud. Ma panen tänase päeva statistika siia ja üldstatistika siia, kes viitsib arvutada, siis eile ma ei vaadanud statistikat, eile sai sõidetud mingi 800 kilti või niimoodi äkki umbes, aga jah, siit kohast paneme kinni, me hakkame puhkama, Mersu ka ilusti puhkab, kui sulle meeldis see video, pane sellele like, kui sa tahad näha, kuidas me koju jõuame, sest et siit kohast me lähme nüüd, me oleme Austrias siis, me lähme läbi Tšehhi, lähme Poola, ja siis ööbime 1 öö Poolas ja siis juba tagasi koju. Tahad näha, kuidas Mersu selle tee vastu peab, siis kindlasti subscribe'i siia kanale või kui sulle meeldivad autod, sest et üldjuhul ma tegelen autodega. Kui sa tahad omale mingisuguseid tööriistu või asju osta, siis sooduskoodiga Uljan5 saad sa motocron.ee poest 5 eurot soodustust, kui su ostukorvi summa ületab 55 eurot. Ja all kommentaariumis kui sa jõudsid siia lõppu, mida võiks panna? When it comes to directions, Waze is kind of like a genie in a bottle. Okei, kui sa jõudsid siia lõppu, siis võid alla kirjutada when it comes to directions, then Waze is kind of like a genie in a bottle.